Stefán Arnarsson, Íslandsmeistari 2014, til hamingju. Takk kærlega. Hvernig líður þér? Mér líður frábærlega. Stórkostlegt. Fjórða skipti á 5 árum. Ja. Þið leiddu leikinn svona mest að þanga til að Stjarnan komst yfir í fyrsta sinn í 16-13. En þið gáfust ekki upp fyrir það? Nei, við lentum í þessi leik 4 að vera undir 18-15 og við höldum ró okkar og okkar leikplani og það gekk upp. Nú eins og segir fjórða skipti á 5 árum. Eitt ár hliðarni í fyrra þegar kom ekki til greina að gera þau ár 2. Nei, við gleymdum ekkert hvernig við duttum út í fyrra og hérna ætlum okkur alltaf og það frábært að ná ætlunarverki sínu. Óskar Bjarni aðstoðmaðurinn, hann kallaði eftir stuðningsmönnum alls og þeir aldrei svöruðu. Já, segir enginn að nei við Óskar Bjarni. Hvað er, nú er, maður hefur eitthvað orðróm að þú sért að fara frá liðinu, er eitthvað til í því? Mín framtíð skýrir bara eftir helgi. Stefán, til hamingju aftur. Takk.